Kapika no phone tu tatbék mane no. Pagol num pilu. Kapidan, no phone dém lomna lomna katidak je. Ager kaman no mo luposu dulun. Pagol besi mata gumol dumu mako. Kapidan no luposule maném pidan. Ai nom longko kébo kadungém luposule maném pidak je. Longé dém duibar ko luposu mandok bau mittu dém no mo luposu dup lagin. Soccho kan manga gom du. Édémpé ko taniyé konéng méngkiné kumalayam, konéng taniyé bagampé sipé idak. Siyé bali dékké émgol dup lagima, sipénam sita. No sitém bal ngok ko gítédan bal dé ko, bal mana gom lugol duno tat ko tada manop. Bal maném pako dab dokké okol gídun okol gíman okol bali dun okkom idun okkom iman. Ager kaman édé mo tatgo tatgol dun, mata gun num. Nom ngo tatnan odhikar kamané, nom ngo tatpa mané. Oko tatgo pone masin kamang, tatgop lagima. Kapil kamain. Dung. Ngo okkom idun okkom iman tatpa ngo already ano manam ko dung. No do mémpésin balpé phone nutil mata sim besik goromol dup lagima. No phone numangém besik better mé poda. Numa po boje ko. Okko? Aidak. Ngo sibiyé. No mépol dulang. Yampo tatpai kupé ngok sinamém. Turra dudak so ménam dém pamangai bo. Turra dulai okkom iyén. Ngo sinam dayang odak bo. Ngo sibiyé bo. Aiyé. He. Bojék sormon miksi digol kabla dup lagima. No sipénamé balpénamé kapé nito. Ngo okkosin kétéma. No siyé mul duburi asong kon sité ménma. Aru sipén tani didulosin siyé dékké émgol duma. Kinda bo? Aida ngo sibiyé. Ngo siyum sibiyé. No yampo rokompé tatpaiku. Kalang. No tatpang kumamlo ngom lulang. Kalang. Ei chup. Besik misa misi noksan mogol dumapé. No kapipénam kapipénam ngom tatsup lagima, no kapipénam nok ayo mosuto. Ngo already angu ménam dok lédun mépola tung. Aru so araso no disturb biyom na ajokosin mémang. Please.